Maysa nga nakamamay sa pamagsol iti napasamak iti ili asinait adinot tangag asawa iti naisangkot ti biktima ket managan iti Sheila Marie Villanueva ti Kalibuso 32 ti tawen na nga agnaid ti barangay Duyay at Sinait Ilocosur. Ti sospek ket ti mismo nga asawa na amanagan iti Sani Villanueva i Balagso 33 ti tawen na. Según ti investigasyon dagiti kaming iti kapulisan iti natakamat nga ili agarup alas 5:20 aldaw kalman nga agdaldalos iti arubayan iti pagtaingan dagiti naganak ken ti biktima. Amasarakan iti barangay Masadag ket ditan nga si mangpet ti asawa na tapno agpatangda iti problema da nga agasawa. Ngem ditan nga sinakayan ti biktima iti motor na nga pimmanaw kadwa na ti Maysa ang anak na. Kinama ti sospek ti asawa na ang nakamotor met lang. Aging ganat na danon da iti pagbaywan, iti bagas, iti dadakkel ti biktima. Ket itan nga binagsol iti sospek ti asawa na, iti sangwanan iti katugangan na a babae ken iti bukod na nga anak, iti manininem adaras iti bukod na. Napan ti pagigiran dagayam nga dati dagito dito barangay Duyaya at 20 balay ti lalaki. Ngem kaputa idi na minsan nga aldaw ken idi na minsan aldaw dito. Da problema da dagito so nga nakabil na pa iki di manin dito babae din. So ti mare dito babae nga napanagkamang iti pamilya na syempre kasi nga talaga ti mapasama kin tugot na dagiti duang anak na. Ket idi kalmanen ti kuna dito masuspetya nga dito asawa na. Panak ko maser makisarita ngem taray-tarayan nakmet ko na. So nga jak naalan sir di na control ti bagik ko na. Idi tarayan nak nga mapanagkamang kan dati bodega kano. Di chay asidik ti balay da. Kinamat kon sir jay ko nga binagsabag solo ko na. When at siguro nagrebit lang na di kinabartek na nabartek di kalman ken Maysa asla adda tama na iti sa balik la ko man nakasyabu no paman ngem tayo met pa nga tatapa lang pa medico legal tan iti kastaket mamong tayo nya tinga talaga ti kapuna de jay asla hamong makseptar no arak laeng de jay tama na asem innem iti bagsol na jay bukod ti bakit na so kita tayo amin madamdam at ipa-check up tayo madamdam natin nga saan nga narekobre dagiti kaming iti kapulisan iti natakamat nga armas iti pamagkung voluntaryo met nga nagsurrender iti sospek ani Villanueva ken ni barangay Captain Marcelino Ikala ngayon sige damit nga na turn over kadagiti panakabagi iti linteg. Awan pa iti nakatungtong ko ti pamilya dati lalaki ngem tatay idi nakatungtong ko dati mismo nga masuspetya ket adda i-claim na nga sir kasano nga roden sir ket upat nga ti SIM card ni bakit ko kunana tapos sinalak da may isa nga cellphone na tapos tatad da manen sir duwa nga cellphone na kunana so nga ti pinagkitak dito ket talaga nga kasla selos nga parmi nga han na matanggap da jara rami ni bakit na. Kaya na may baga, no sino da jay pagsalsalusan na. One time ko na napay kanya kidirabi, napangkano nagtraktor, dito masuspetya. Diyan muna siguro sir, danak pala di taltalan. Yung talaga nga plano ko nga counterin di bakit ko kunana. So napanak sir, naging inayadak di jay balay mi. Kaya da sir, kasinsin na una ko na natin sa leper ko. Nangig ko pa sir nga, adda di jay imbalikas na nga love kung kunana sir. Kaya siyempre sino nga ron ba sir, tihayang agpudot kuna naman ang kuna nga ron to the extent ko mga pinatay mo kinapatang mo kuman bakay mo kunak so nga ron sir kumatapan iti pa nagipatpatangkin ti mismo nga ama ti biktima an Sheila Marie dita nga nakita iti sakit tinakem na iti napasamak ken ti anak na napagamuan ken kuana nga ginatangan na iti manugang na iti Maysa atraktor nga agbalor iti 450,000 para iti masakbayan iti pamilya na ngem saan namit nga pagaruped iti kastoy ang nagbanagan na dati mo lang makalawas more than a week siguro. Talay dyan nga ron, makukuha nga kwada, agsugsugal kada agsyabo. Dahil asawa na nga suspek. So, dahil ti amo lang nga nagkwanda. So nga, nakahay siguro, kabilin na. So, dahil may nagkamkamang ito. Tata, so mo nakatayan ng piman, tawanan mo ti di maluman. May man tayo may da nagpa dito yun nagigaya kadwa na nagigaya dungan nanan uray pa yun ako talaga ang uray no kabsat ko pa uray no amak ko ma ikirbeng na nga ikaro na sir ang agaputa manugang mo kabsa mo pagbayadan na dyan naramin na dahil tangarod sir nasakit awang kasasaktaan namari na ako tatapela aglado dahil yung anak ko hindi kasakitin hindi batit
Pinatas nga leen iti pagtaktakderan iti sospek, iti unig iti pagbaludan. Ngem dita nga saan na kayat nga sumarita, maipapan iti narami na kinti asawa na. Nakasagana hod iti kaso nga parricide, amanamnama, ama ipila iti kaso ita nga aldaw. Ryan Pardo, Core TV News.